Esam vet tomonar ve kethepen chuki hola koila matia khabar ke ongdum sai chuti ki arara tumaphan ari pachar samse Assam pen Mizoram ahoyalong alam kia phuthak APCC lamjai sarpo Dr. Mohberong pipen sodak kapin rem Pinipen pai ni phai krep hornian labor movement a phuthak armu chijenga sai kedeng japhan KAL pen kachise Karbeng life Abirta ke langbang phubang phidona phanseta minili hin pen kardom ang pajirik lo kardom pinil bang sada Abirta long penali tuma phan ke cheng se Abirta nang ban pilake arve ke jang pen kisung ke pho phuthak tangtang ton pen chethana meksena kedam tang jak khongni phain koira trok siar ni koila matia habaralong jirlo por malom pen to monarve ke thepi ga jok ki ongdung ahi dia dang ki etang asok kana hokla pen deigrum RCC adolong abana thakta langkang baga jok ghonta ke thoman kacheleng ingtonang koklo Ningkan arjon ke Georgia phan chepadu khrupen katikia so esam berarbe ke jang pensi langpon pilablo lake nilip constituency ka parlo chuki hola pen koila matia hawar malom henlo kedam tang ni pho trok anke arni ke so ahiring tang raklo setame jakhong ni phai inkoira trok arni ajo jirlo por pen to monarbe ke thepi ka jok langroi lang bialang kang bak pen ke etang achiri aphare phare asok la pen chilia pen langpon pilablo Ang korapko nilip MEC constituency angkang koila mati hawa arni giso ni ko andak plengtang lo wanda tuwi aju azir lo pen ghonta andak arwe hidung arwe nang jangsi ongdung ahidi soki itang asok lang ponpi apen hidi long harga chubai ajo ton mode nangor jongoli lahai hoi tame lang ponti laboson nangdolo lapen ladak doniram ti ronglong lapen patoram timung ronglong lapen kolamati hawarlong along gupik non kopisi ke chopoma lapen kopisi ke klempon poma pusi asok kana hok dona rada tumke kamatha kisum aphuate hang che odrip Ningkan ese ke choje phan katikia sok esam vet arve ke theke jang pensi alang li tuma phan ari pachar samset atimi por ki phutum phanta hajira pi lo lapen pinna babangke ni marli tum athe hemasor so that pen pot june tarik 3 si pen men ke so chlong lo amasi claim thai khidet lo setame ki e bangke ni marli tum nang rapo inglong ipian ni marli tum nang rapo pulo setame pinap ki e jia por nang le roglo setame chili bangke to we arve ki jang pena pot nang pon pi thai lo ki phutang chili anta angke non ki phuthu jita we lo lasi ko son pen ne pinap ki e ji ke bidi ju der lo chu hang nang ta bang e lang po tumang se ko son ji ne ni tum ta puang se angke ko pulo ne ki e ji lata ka siksak lo ahi di bangke chiri trok an ke doji halapu deigrum RCC de longaban athakta langkang baga jok ghonta ke thoman parai harai chekap long ne dekho kisungan par kisung ke phwa jok ha dagarong araratu prabjin pen nangrap dun thapusi KAC ke chari ke thegiding atuma phan kachuning ri parupo apuinti aten nelirong ake dhoniram pi rong lo towe aporla lang ke thepen nilihit di along right chiri hini thom anba along le along so lang pon elo apen chili ado ko westame lang nang lipon nilipon pi elo no si autonomous concert pen akerap mate nilipan neti ponangi si tuning ripen ang tunggal lang koila mati pen Samson ingti Karbeng nongla
Assam pen Mizoram ahoyalong soluk sodagatomon ke jabahut apran ke damnangjoi pulis asai khia hema soratoma phan akirap piponangji lapen vorenga warsaita piponangji busik Dr. Mongwerong pi kehang padopon Kedamtang jakhong ni phai engora troxy erni Assam pen Mizoram ahoy Laila Puralong soluk sodagalam kia phuthak Assam Pradesh Congress Committee lamjai sarko Dr. Mongwerong pe hin pen sodak pinrem ponsi Assam Police bang trop apran ke damnangjoi phuthak ningduk chipipon ni phayong gora troxy erni pherang ke mai ke phahut alang ni kaning jia tengke laso alam ke along Mizoram Police mate sarkar atum kacharap ke do sonsi thekponlong athe laso aprang setame Mizoram atum batai si hinikali abatai lapuson so lok sodatomon padupon lukusi ninjepon bang thokepra phon so se abang phi tumangke injured sinonda hospital long si se chelangbo lasi ke chengsi ke nili ke strongly condemn lo laso incident bang laso incident ke plan plan nahi polo pamala dati litum thek ponlong ke je Mizoram Police ba Mizoram sarkar penstame kacharap ke dosan si litum theklong ipotma lahai Mizoram ahin bank claim to mangke pen an sophisticated heli hai stame ke enta litum theklong lapen Mizoram to mangke barombar lam batai si hini chot kali laso apanda batai bangke alang to mangke lason acts of violence bang ke claim ke litum thek pon long no pen ningon me the status quo long to maintain te pen bahini chief minister ang bang kopima agreement do last me lang tum respect ipe man honman jipi a joine si pinyani ke lasona ghatna ta litum thek long nang koklo Pupua State Banghini Chief Minister Atumang Bong Lamdon kache tokalong Mizoram atum manpeng pipon pedera joinisi pinila puson soluk sodagatomon nangdona kokloputa rompia sanghupang dakponsi Mizoram along ason Ladakh West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoyalongta kebangjiarni soluk sodagatomon kapadupon long medejia phan non pensi ahoyalong ke thirthip monsa masai dingponang popusi Union Home Minister Amit Shah pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma phan kachuningri padupon Tumangke ha west ka benglong kote Meghalaya pen samai litum boundary share ke kori theklong bala dax tamai litum Nagaland pen litum boundary ke share theklong nasi lahai mons tamai litum mangke mo ke wangjia por la sona ghotna je plan plate non koson ma Assam pen Mizoram boundary long koson ma la sona ghotna je plan la sona ghotna je da je plan plate ji phansi nili Amit Shah Home Minister ke hai phansa nili chuningri lo la pen Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke hai phansami ni chuningri lo non bangso Assam pen Mizoram ahoyalong alam ke long setami komatsi ke chokchema tarli ponsi arona teng pen insai ponangji lapen apran ke damnang jui ahema soratuma phan kerap pajir ponangji anparta vorenga warsai setami piponangji pusi rongpia sangho pherangke maya long pen ki hang padupon News report Wasanan se Karbiang long live Dikrut sarpo aboha nanglitum anam jum hekpen chume sen ahan an long iji ladak nanglitum karbi kitun ke danga teng pensi long poniji kelong jia sona monglake hantu mehek kangmoy kalangdang hanserang ahan hipi ki phi chatni dumke karlu phag ok ki up phag ok slice fry phag ok ki phi phag ok ki mung lang ok ki up lang ok fry vo ok ki mung vo ok han la penan parta VIP AC room longponeji komania hemjong si birthday party pangri pangdona mai la pen kaprek ga jai megalongta nangji pulote long iji aprang pen ke pathi ke jia phan 8761940579 la pen 9365239862 along homri lote longponeji la pen mingchibi ikha ajo ke sangjia par saisetami ingdeng hini asiang deng ingpu poniglo dikrut sarpo aboha adim lake dongmoka karbiang long Autonomous State kapalong vegji lapen 6 schedule kapang tangjia phan isive raja kongpen kache songpon kenang sodlopura Autonomous State Demand Committee pen All Party Hills Leaders Conference chelangsi kedam tangja khongni phai inkoira troxy arni ASDC asa hemalong pherangkia mai phaponsi kaching rumang thek rada thengnu chipaklangpon
Autonomous State Demand Committee lapen All Party Hills Leaders Conference Ratchare Asong Songni atum Pherangkia Mai ki dora pera phuthak Birta kapachata alo along Tokjir pen ASDC Amai phu Chandrakanta Terang Clark Dak pen kapachini ponalam the Arjusina APHLC lapen ASDC asong ja atum 26 July 2021 mate atumi alam no arni nipurong sopia long chingwai dolo kachingwai dolo ar benglong lapen dimahasa arat kisum ke boy alam chethan petepsi kachesong rapet jiaphan che kroilo kache kroy alam athepi ke APLC lapen ASDC party atum autonomous state kelong jiaphan lapen sik schedule afarman pu ansu sik ke ot ke pangtang jiaphan chesong rapet Regional Party atumke acheda bet ke dopen chingrum thektheda joksi non puanta haidun thektheda dopusi nang pulo bonta inglong asotum anke phansir kep arat pen danglok MP MLA CEM EM MAC ke do anta BJP Ratchare asongalong chingrum etsi do laplo bonta BJP Ratchare asongatum kachari pona council along ke do prong asong japo atum lapuan ke thir klong aja kong do ko phita kopia potsi autonomous state 1 thektheda lopusi APHLC amai phu John Singh Tikathar karju padopon আমি স্পেশালি রিজনাল পার্টি সকলে একেলগে নাথাকে সেইকাৰণেহে আমাৰ সদায় ফেইলিয়াৰ হৈ থাকে বুলি কৈছে চিংৰুম পেট কালি এতিয়া সঁচা কথা ক'লে চিংৰুম পেট হৈছে কিন্তু নহয় জানো চিংৰুম পেট হৈছে এতিয়া বিজেপিতহে চিংৰুম পেট হৈছে 90% 80% মান আমাৰ কাৰ্বি ট্ৰাইবেল গোটেইখিনি তাতে আছে তাৰমানে তেওঁলোকে অলৰেডি চিংৰুম পেট ল আৰু এই বিজেপি সকলে কৈ থাকে ASDC সকলে বোলে এসময়ত ইমান ষ্ট্ৰং আছিলে আউট অফ 22 সিটছ তেওঁলোকে কেপচাৰ কৰিছিল কিন্তু তেতিয়া তেওঁলোকে একো কৰা নাই এতিয়া আমাৰ কুৱেশ্যনটো হৈছে এতিয়াতো MP MLA BJP CM EM MAC গোটেইখিনি বিজেপি বৰ ষ্ট্ৰং তেওঁলোকে কিন্তু তেওঁলোকে অট'নমাছ ষ্টেট আনিব পৰা নাই একোৱেই কৰিব পৰা নাই Anparta Regional Party aphan BJP atum kipu Regional Party atum chingrum pet thek theipu lasi non ASDC pen APHLC atum isivera ja kongpen ke claim ke dam ja phan ka chingrum ahut National Party along ke do phansir ke barar atum Regional Party along wangjima wangve towar chorang dinglu puta jai ka thar hin pen solang do kar beng long arara tuma phan lamthi chipak langpon Rosananse report, Karbiang Long Life. Jakong ni phai koraner cap mate pinipen kebangji pai ni phai krep ho arnian Karbiang Long Labor Union lapen West Karbiang Long Labor Union Central Committee hinpen Labor Movement aphuthak armu chejeng padopon jipusi KALU pen kachesik padopon Bangso nikrener kep labor movement procession asai ke deng ahut Karbiang Long aro ke doan arniwang sai claim bang lapen claim bang phiatum pen setami nangche tongdunji bangso ahut nilitum labor mate arniwang sai ka chongdaratum kupuson pensi kache pareng pon unjima lapen labor atuma kisung pen kapajok pon unjima bangso phuthak setami sarkar long ka chuningri padu ponji pusi KALU maiphu mensing rong pi pen ningje pon labor union pen itum kadok we labangso karbi pa phi hu akhe yapan itum kadok we khichja pon thegya pan itum labangso atokanu stamin itum labor union hoiben itum labangso account stamin itum ke pa phan pon thegya pan itum kadok we mithang mystery stamin itum kadok we labangso kichari kethek kiri itum to piglo mystery jogali la kadok we Karbiang Long Adap kadang wini tum labangso methang chepar pu labia phan methang bidi sori ke jethan ponja phan sini tum lada Karbiang Long International Labor Union pen ni tum kadang we patir pisi ini labangso studio long ke bang alam themi tum kethe ke dim pen seng lo da council kachari tum aphan sistem ni tum kachuning ri la pu helo ni tum phan am susena kelang ponja phan ke bang kelang
aning kanan stamina tum han tabang so awar san ke pipon pen itum ka do gowe ke pa phang kon thek ja pam Nilitum penangan na di malong sai ka chong dara tuma phan se ki pia sai se tami deng ponlo lapenan parta non nilituma kimang labor bilabang pachun pamera sai ka chong dara tuma phan ason kang dara bar sai piponang jipusi KALU jabang bidasing rong pipen ningji ponthlu. On behalf of the Karbi Anglong Labor Union, my name is Sri Bidasing Rongpi. I am taking the role of leadership in chairs. And on behalf of this Karbi Anglong Labor Union Central Executive Committee, we have started the Labor Skill Training Center at different places in different towns and in the rural areas. We are going to organize here the Central Executive Committee's functioning organs that all the unskilled labor is to be practice the skill development and technique for the labor applications of modern sophisticated and developed mechanical technical structures of our labor training so that we can be developed fast, rapid, and our civilizations is to be advanced. For the whole labor society of the economy, we are going to be upgraded. On behalf of this program, we are going to start our labor movement procession. News report, Karbi Anglong Live. Pinia dapat berita ke lapuan si Kang Toniklo.